Ассаламу алейкум, ҡәрҙәштәр. Китабыбыҙҙы уҡыуҙы дауам итәбеҙ. Кем бынан алдағы дәрестәрҙә булмаған, тыңлап сығығыҙ. Мана артта тора 1, 2, 3, 4. Әле бөгөн беҙҙә 8-нсе дәрес бит. Китаптың исеме Әл-Калимату фи фиқхи дуа. Доға фиқхы тураһында һүҙ, ягъни аңлатмалар бит. Был бөйөк мәшһүр ғалимдың китабы. Был ғалимдың ураҙа тураһында икенсе бер китабын беҙ уҡығайныҡ. Мына шулай дауам итергә булдыҡ. Был китабы доға тураһында. Ураҙа, Рамаҙан айы ул йылда бер була бит инде. Ә доғаны, ҡәрҙәштәр, беҙ көндә ҡылабыҙ бер нисә тапҡыр, бәлки. Ошо һүҙҙәрҙә туҡталайныҡ хәдисте уҡығандан һуң. Фәл абду бихаҗатин иля дуа ли салахи дини. Ҡол ти мохтаж доғаға үҙенең динен төҙәтер өсөн. Салаху динихи, динен төҙәтер өсөн. Әйткәндәй, мына ҡәрҙәштәр, бында күп һүҙҙәр һеҙгә таныш бит инде. Кем ғәрәпсә өйрәнергә теләй, бигерәк тә йәш кеше булһа бит. Мына күрәһегеҙ бында доға, донъя, дин, ахират, йәннәт, йәһәннәм, бөтәгеҙгә лә таныш булған һүҙҙәр. Һәм кемдер әгәр мына икеләнеп йөрөһә, ғәрәп телен өйрәнә башлайым микән, юҡ микән тип, башлағыҙ, ҡурҡмағыҙ. Әйттек бит инде, хатта 80 йәштә лә уҡый башлаған кешеләр булған, уҡып-уҡып бит билдәле дәрәжәләргә өлгәшкәндәр. Ә һеҙ йәш булһағыҙ, ниңә ҡурҡып йөрөргә, ғәрәп телен өйрәнергә тырышығыҙ. Шулай уҡ беҙ төркөмгә һалғайныҡ, башҡорттарға дин төркөмөндә бер ни бар. Файл. Унда 125 һүҙ, ҡәрҙәштәр. Ошо 125 һүҙҙе ятлаған кеше Ҡөрьәндең илле процентын аңлай аласаҡ. Инглиз телендә инде, ләкин унда аңлау ҡыйын түгел. Ошо иң кәрәкле теге ябай ғына һүҙҙәр, күк, ер, Алла Тәғәлә, фәрештәләр, йәһәннәм, йәннәт, шайтан, мына шуның һымаҡ һүҙҙәрҙе йыйғандар ҙа бер китапҡа 125 һүҙ килеп сыҡҡан. Һәм теге һанап китереп сығарғандар, ошо һүҙҙәрҙе белгән кеше Ҡөрьәндең яртыһын, илле процентын аңлай. Мына бында ла беҙ әле тәржемә итеп ултырабыҙ, күп һүҙҙәр һеҙгә таныш бит инде. Артабан, Салахи дуньяһу, үҙенең донъяһын төҙәтер өсөн кеше доғаға мохтаж. Ва салахи ахирати, үҙенең ахиратын төҙәтер өсөн. Ва салахи шәънихи кулли, һәм бөтә эштәрен, йә һәр бер эшен тигән мәғәнәлә. Яҡулу алейхиссалату вассалам, әйткән пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи вассалам фи дуаил ахар, икенсе бер доғала, аслих ли шәъни куллә, төҙәт миңә эшемде барыһын. Мына дүрт һүҙ. Аслих ли шәъни куллә, төҙәт миңә эшемдең барын. Һәр бер эшемде йә бөтә эштәремде тип тә тәржемә итә алабыҙ. Мына шулай. Был китапта әйтелгән күп хәдистәр мәҫүр доға тип атала. Evet, ягъни пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейхи вәсәләм һүҙҙәре менән әйтелгән доғалар, уларҙы яҙып алып, һыҙып ятлаһағыҙ, мына ошо әле дәрескә тиклем күпме файҙалы хәдистәрҙе уҡыныҡ бит инде. Бынан алдағы хәдис, уны хатта яҙып алып, теге бәлки принтерҙан сығарып, ошай диварға ла элеп ҡуя алаһығыҙ бит. Шул тиклем матур доға, бөтә изгелектәр төрҙәрен эсенә алған, төрлө бөтә-бөтә яуызлыҡтарҙан үҙеңде һаҡлау тураһында һүҙҙәр, ҡыҫҡаһы бик-бик яҡшы хәдистәр. فهو بحاجة إلى سؤال الله ودعائه ومناجاته في كل أحواله فكيف يستنكف. Һәм ул ти, ягъни ҡол мохтаж Аллаһ Тәғәләгә мөрәжәғәт итеүҙә, мөрәжәғәт итеүгә мохтаж, унан һорауға, вә дуаиһи, доға ҡылыуға, вә мөнәжәтиһи, һәм һөйләшеүгә. Аллаһ Тәғәлә менән һөйләшегеҙ тип беҙ аңлаттыҡ дәрестәрҙә. Фи кулли әхвәлиһи, бөтә хәлдәрендә лә, бөтә ваҡыттарында ла, фәкәйфә ястәнкиф, нисек ул баш тартһын, теләкһеҙ йөрөһөн, тәкәбберләнһен, нисек тәкәбберләнһен. Вә миммә джаа фи суннати фи фадли дуа. Сөннәттә доғаның фазиләте тураһында килгән һүҙҙәрҙән. Мә джаа анһу саллаллаху алейхи вәсәлләм әннәһу ҡал. Пәйғәмбәребеҙҙән саллаллаху алейхи вәсәлләм килгән һүҙҙәр. Ул әйткән: "Ләйсә шәйун әкрама индаллаһи минәд-дуа." Ләйсә шәйун, юҡ бер нимә лә, әкрам, мөхтәрәм, мөхтәрәмерәк, олораҡ, хөрмәтлерәк индаллаһ, Аллаһ Тәғәләнең алдында доғанан. Ягъни Аллаһ Тәғәлә алдында доғанан да яҡшыраҡ нәмә юҡ тигән мәғәнәләге хәдис. Evet. Ысынлап та бит инде беҙ мына ябай тормошта ла кешенең мосолманмы, мосолман булмағанын нисек аңлайбыҙ? Әгәр мына ысынлап та һүҙендә, берәй һөйләшеүендә мына Аллаһ Тәғәлә ярҙам итһен инде беҙгә, Аллаһ Тәғәлә ғәфү итһен, әстәғфирулла тип ошондай һүҙҙәрҙе ишетһәк, бит, беҙ аңлайбыҙ. Был кеше, тимәк, Аллаһ Тәғәләне иҫкә ала. Күңелендә бар имандың бәләкәй генә булһа ла ниндәйҙер теге орлоғо, нөктәһе, молекула тип тә әйтә алабыҙ бит. Бәләкәй генә нимәлер бар. Сөнки бөтөнләй ышанмаған кеше, хатта теге динде күрә алмаған кешеләр була бит инде бит. Улар бындай һүҙҙәрҙе әйтмәй. Һеҙ бер ҡасан да ишетмәҫһегеҙ, теге берәй исламофобтан, динде яратмаған кешенән мине Аллаһ ғәфү итһен тип ишетмәйәсәкһегеҙ. Шуға ни, ҡәрҙәштәр, ул доға мөһим нәмә ул. Хатта бәләкәй генә ниндәйҙер дәлиле, ишараты, теге осҡоно ғына күренһә лә кешелә доғаға бәйле бит. Беҙ аңлайбыҙ, был кешенең иманы бар. Вә кәфә биһәҙә дәләләтән аля мәкәнәти дуа вә азими шәънихи вә кәрамихи индаллаһ. Һәм етә ти, кәфә етә ошо нәмә дәлил булараҡ доғаның дәрәжәһенә вә азими шәънихи, уның бөйөк шанына, ягъни урынына, вә кәрамихи һәм кәрамына, ягъни хөрмәтле урынына Аллаһы Тәғәләнең алдында, хозурында. Ошо хәдис тә етер ине ти. Вә әннәһу ибадатун азиматун вә таатун жалила. Бөйөк ғибәҙәт һәм олуғ итәғәт булғанына. Ләһә шәънуһа, уның шаны бар, ягъни бөйөк урыны. Вә ләһә мәкәнәтуһа, уның дәрәжәһе бар Аллаһы Тәғәлә алдында доғаның. Вә һуә ядуллу аля хуббилла лид-дуа. Һәм ошо хәдис күрһәтә Аллаһы Тәғәләнең мөхәббәтен доғаға ҡарата. Кешенең мына Аллаһы Тәғәләгә ялварыуын Аллаһы Тәғәлә үҙе ныҡ ярата бит инде, бит. Вә хуббихи ли самаи дуаид-даин. Аллаһы Тәғәләнең яратыуы доғаны ишетеүгә, доға ҡылыусыларҙан. Доға ҡылыусылар доға ҡылһа, Аллаһы Тәғәлә әлбиттә быны ныҡ ярата. Вә мунаджатил мунаджин. Мөнәжәт ҡылыусылар мөнәжәттәрен ҡылһа, Аллаһ Тәғәлә быны ныҡ-ныҡ ярата. Мөнәжәтте ошо тар ғына аңламда, мәғәнәле аңламағыҙ тип беҙ аңлаттыҡ. Хәҙерге заманда теге рифмаға һалынған шиғырҙарҙы көйләп әйтелгән мөнәжәт тиҙәр ҙә, мына уйлайҙар, ошо ғына нәмә ул мөнәжәт тип. Беҙ аңлаттыҡ. Аллаһ Тәғәлә менән кеше һөйләшһә, һөйләшеп йөрөһә, мөрәжәғәт итһә, үҙенең ниндәйҙер теге ҡайғыларын һөйләһә, Аллаһ Тәғәләнән һораһа, мына шул ғәрәп телендә мөнәжәт тип атала, ҡәрҙәштәр. Артабан вә мин фадли дуа фи суннати ҡаули ҡаулуһу алейхиссалату вассалам. Шулай уҡ доғаның фазиләте тураһында сөннәттә ошондай һүҙҙәр бар. А'жазун наси ман аджаза анид дуа. А'жазун наси ман аджаза анид дуа. Иң булдырыҡһыҙ, кешеләрҙең иң булдырыҡһыҙҙары кем доға ҡыла алмай. Доға ҡылыуҙы булдырмай кем? Evet, ҡыла алмай, ҡылмай. Мына шул кешеләрҙең иң булдырыҡһыҙҙары. Мына матур хәдис ысынлап та. Был да көслө хәдис. Фәлләзи яъҗизу анид-дуаи фәһуә фи ғаятил аҗз. Кем доға ҡыла алмай, шул булдырыҡһыҙлыҡтың иң сигендә ти. Лиәннә дуа ибадатун ла тукаллифу сахибаха җуһдан. Сөнки ти, доға ул шундай ғибәҙәт, кешенән ул ниндәйҙер теге көс талап итмәй. Ысынлап та шулай бит инде. Фәлә тукаллифуху та'бан. Ниндәйҙер теге арыу, талап итмәй кешенән, вәлә насабан, ниндәйҙер теге ҡаты эш эшләүҙе талап итмәй. Ястатиу ан ядуа ва хуа джалис ва хуа машин ва хуа муттаджи. Доға ҡыла ала кеше ултырғанында, мәшин китеп ултырғанында, хатта ятҡанында, муттаджи доға ҡыла ала, ләкин шул ваҡытта ла әгәр кеше доға ҡыла алмай икән, бит, тимәк, ул иң булдырыҡһыҙҙарҙың булдырыҡһыҙы. Был ошонда туҡтайыҡ, дауам итербеҙ.